Bankada opozisaun kestiona desizaun governu ne'ebé entrega karreta rauta lixu nian ba kompañia privadu. Kuarta-feira ne'e, liuhusi deklarasaun polítika, deputada bankada Fretilin, Lídia Norberta Martins, lamentavel ho desizaun governu ne'ebé entrega karreta rauta lixu nian ba kompañia privadu mak jere hodi hetan fali osan husi Estadu. Tuir nia, loloos governu kria empreza estatál ida mak jere karreta hirak ne'e hodi rauta lixu sira iha kapitál Dili. Ou rekomendasaun ida mak ne'e. Estadu maka hola karreta lixeiru, lixeiru sira-ne'e rasik. Entaun, tenke iha empreza estatál ida maka jere kona-ba ida-ne'e. Kompañia ida, Estadu hola tiha karreta, depois fó fali ba kompañia ne'e, kompañia mak jere, ne'e não bate na cabeça. Estadu maka iha osan, agora Estadu mak iha ba haknauk fali. Ida-ne'e atu liga kedas ba kestaun ida. Ha'u la haree, iha. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa afirma, kona-ba jere karreta rauta lixu, daudaun ne'e governu suspende hela kontratu ho empreza privadu tanba komplikadu liu. Antes ne'e, Xefe Estadu José Ramos Horta mós kestiona kona-ba desizaun governu nian ne'e, maibé governu tenke ultrapasa, tanba Timor-Leste presiza duni jestaun lixu ne'ebé modernu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.